ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Kablaw, agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat, ken amin nga kailian iti asideg ken adayo, anang ipaay iti panangipateg. Ti Masakbayan. Nimfa, kaya't kung agkalay sa ata ko man. Anya? Sigurado ka kayat na kon nga ikalay sa? Nabita pala ang anaadaan iti relasyon. Kan kang ronaan ti amin. Amumot nga daan ako iti kinabalasang saan ka di? Wen, amok. Ngam saan aday dati tubang tapnayatin ka? Amok ti naglabasam. Tagkakalugaran tayo kot nga rod. Ngam ti pagdanagak. Amangan no saan ang maaklon dagiti dadakkel mo. Ati asawaam kat adda anak na. Nimfa, siyak ti makidan na. Saan nga isuda? Kan kang runaan ti amin, ay ayatan ka. Iso ang nakasaganak amang ikalay sa kan ka. Ay ayatan ka mat. Amom dayta. Ngam... Awanan ta adupay angam, Nimfa. Ibaga kadatatang agkalay sa atan iti kabitan na panawan. Kaya't kumatan ti madan iti bukod ko a pamilya. Sikat ti makaamo, Greg. Sapay ko mga rod. Tamaaklundak dagiti dadakkel mo. Nanang, ayan ni tatang. Nasa paarimbuar, tada ka no pagnada ka ni kumpare na Tomas. Kasta ka din, nanang. Maapay aya na sapsapa birbirukam ni tatang mo. Ada ko maimportante nga ibaga kada kayo adwa, nanang. Manya dayta. Ala ibagamon kanya, tasakton ti mang ibagakan ko ana. Ang mga nurabiin to no sumangput da. Nanang, kaya't ko kuman nga ikalay sa ni Nimfa. Ha? Ay, sigurado ka anak ko. Kaano lang nga nagbalin anubya mo saan ka day? Wen, ngam kaya't kung agsimpa kami, nanang. Kaya't kumutan ti mang bukol iti bukod ko a pamilya. Ay, adakan ka day ta anak ko. Ngam, kabailam ka din ti tumakdar nga ama ti anak na. Nuda kami kan ni tatang mo, awan problema. Sika ti matungpal no anya ti kayat mo. Tasanda kan tupay at tinubngar idinagbalin anubyam ni Nimfa. Oray amo tayo nga ada anak na iti kinabalasang. Agyaman ak nga rin no kasta, nanang. Amo kang agbalin anasayat nga ina ti pagtaengan ni Nimfa. Nagbalin lang mo't a biktima ti manang gundaway a lalaki. Iso ang napasamak kan kuha na ti kasjay. Awan bibiyang tayo iti napalabas na anak ko. Tasaan namot anagayatan ti napasamak kan kuana. Iso nga adakan ka amin apangedeng no kayat mon apakasaran ni Nimfa. Anyate ko na bakit? Mga sawan ni Greg? Wan lakay, kayat na kanon nga ikasar ni Nimfa. Kahit nakasagana na mga ko iti responsibilidad ti may nga ama para iti anak ni Nimfa. Wan ko na namat lakay. Kan awan anyaman na kanaw, uray anya ti sawan dagiti kalugaran tayo. Tinapatag kanaw kat agin inayat da ka ni Nimfa. Di agkasardan no iso ti kayat da. Sa bagay, adamatan iti husto nga edad kan adamatan na talgad at trabaho na. Kamalan nan ti mang bukol iti bukod na pamilya. Kayat nakakano nga rod ang makasarita, takayat na mo ti agpakadakan ka. Bayam ta agsarita kamintaw inton sumangpet manipod iti trabaho na.
Ay pay nga orayon ka, ta kaya't nakano ang makasarita ko na ni nanang mo, Greg. Pasensya kayong tatang. Nag-overtime ak ngamin, tapno sana ka matambakan manin iti trabaho. Nangaro na katapusan manan. Naibagan kanyak ni nanang mo ti panggapyo kano ka ni Nympha nga aksimpan. Kaya't mo kanon nga ikalaysan ni Nympha, anak ka. Wan tatang. Kaya't ko kumakid daw ti bendisyon nyo ka ni nanang. Suportado na kahit anyaman a desisyon mo, anak ka. Ngayon madakong madawatan mi ka ni nanang mo. Inyunay-unay na nga binda ito'y kanyak. Anya day ta, tatang. Kaya't ni nanang mo ano mabalain. Dito'y kayo kano nga agnaad kalpasan ti kalay sayaw. Dakal unay ti balay para kada kami ka ni nanang mo, Greg. Malidayan lakit din o pumanaw ka, anak ko. Amumat adi ka pa'y naisinsina kada kamay. Maawatan kayo tatang. Bayan nyo, tay bagak day ta ka ni Nympha. Sa bagay, kay lalamot agabang kami pa'y lang agpaiso. Kat adalang araw dun to'y balay apag naidan mi. Nympha, nakasarita kong dagiti dadakkel ko. Imbaga akong ti panggap ko amang ikalay sa kan ka. Kat, anya ti kunada. Ang mga nusaan da kayat nga ikalay sana, tadakat nga rod anak kon. Nagbindot kay ti panang ipapan Nympha. Awan apulos ti panagkadkad na. No kasta? We, Nympha, agkalay satan. Isong ay bagam kadananang mo, nga umay kaming tumakisarita kadakwada. Tapno matinong ang tikalay sata. Ay na, maragsakan ako na Greg. Kunaklakit din nagkadkad da. Awan na pulos ti panagkadkad da. Nga mandakid dawan ni nanang. No, mabalin ka no? Kalpasan ti kalay sata. Ijay tayo balay ngagnaed. Saan nga ta nakababain, Greg? Anya ko matipagbainam. Nalawa unay di balay para kadakwada adwa. Ken sayang mat no, agabang tayo pa'y lang. Sige, no day tati kayat mo. Sika nga rod ti masurot. Agyaman ak Nympha. Ibaga nga rod ka datatang, nga umay kaming ton dumanon inton Domingo. Adda anak tinobyak iti kinabalasang manang Emmy. Ado dagiti mang babbabalaw kanyak, no apay kano nga isupay tinapilik, kat ado kano matibabbalasang iti lugar mi. Jack ingkan kano dagiti sasawan dagiti tattao, gaputa talaga nga ay ayatat ni Nympha. Apaman ang nakasaritak dagiti dadakkel ko maipapan iti panggap ko amang ikalay sa ni Nympha, awan met ti panagkadkad damanang. Dimanon kami nga rod kada Nympha, kat kalpasan laang ti makabulan, nagkalaysa kamin. Kaskid daw ni nanang, ijay kami balay ang nagnaed ka ni Nympha, agraman ti anak na. Itatagnag tayo dito'y balay, Nympha. Kaya't ko adi ka kung magbabain ka dananang kantatang, ha? Nawaya ka mga ramid ka dagiti kaya't mo aramidan dito'y balay. Panonotam, abalay mo matanda ito eh. Wen Greg, di kag danag. Panagkitakat na singpat matdananang kantatang.
Amok nga kakatunusan kami. Nasayat nga rin kasta. Kampante ka mangibati kada kayo ko ni Junjun dito'y balay, tunggal mapanak ag trabaho. Siya kunti makamo ditoy. Ngam, sapay ko maata maanusan da ni Junjun. Amo mati kinawalwal ti anak ko. Nympha, maawatan da nanang dayta. Talaga kasta ti ubing. Amangan ko nak no saan dan to maawatan. Ngamin, saan da pa'y mata napadasan tinaadaan iti apo. Awan pa'y tinakadandan nada nga ubing. Mayroam dan tumutlaeng. Nasayat kit di tapno nanarwam dan. Apag isuntumatan nga ipaayan tayo da itisang adosena nga apo. Ha? Nagkadumot Saan ka di? Kung ko naklaeng. Basta yasidig mo kadakwada ni Junjun. Tapno mairwam dan nga ada apo ko na. Nga iti panagkunam iti manugang mo bakay. Apay adamdamagam. Wan ata si kamot ti mabatbati akad kadwana diti balay. Nasaya at mo't ni Nympha, lakay. Ang kasla mababain pa'y laang. Tanawan ar-aramidin na ditirwar. Kanayon ang nakapupok da nga gina iti unag ti silid. Ay, kakadawian ti agdadamo ang makipagnaad iti katugangan na Sa bagay, mga no italaang da ita. Mababain pa'y siguro Iso nga raw asik anti mga ramid iti pamuspusan tapno maikat na tibain na. Kinasaritan sa amot ng anak ta. Iso nga munan to, ti ar-aramidin na. Mangantayo ka din, bakay? Wan, lakay. Nympha, ay aba mo dyan anak mo tamang tayon. Inayaba akong tatang. Ngam di nakanupay kayat timangan. Agay ay ayam pa iti cellphone na. Nay, apay ngay kataldawan. Mga no mayaw awan na mo tantibisin na agapo iti kasi cellphone na. Aywan nga agpaiso Nympha. Narigat no saan amangan iti oras. Kun naruam kami ngamin dito ibalay, nga gigidan amangan no oras ti pandangan. Kasta ka di, nanang? Tatang? Wad, Nympha. Kasta tinakairwamat na Iso ngay surong di anak mo asumango amangan no oras ti pandangan. Nay, nasapa ka man asimangpot ita, anak ko. Wan nanang. Nay, apay nga da kayo tagkupkupin ka dagita kausmi. Inakas kun adi tabiranda, tamano nga aldaw mutan nga da dita. Di matla akasan ni Nympha. Idi pa'y na minsan nga aldaw anamagaan dagita alinabaan na. Apay nanang, sa di na tayo ni Nympha. Katkas iti sigod at damanan ang nakapupok iti silidyo, agraman di anak na. May mayat ko man, rumrumor mo't di ubing di taro bayan, tapno di nga agay ayam. Ang saan, takanayon mo't ati cellphone tigagaman na. Bayan nyo nanang, ta baga akman na ni Nympha. Wen anak ko, diyak kami na irwam nga nakabalay ko nakapupok akanayon iti silid. Kasla dadi na kayat no kasta. Diyak pa'y makalangin di ubeng takanayon damot nga agpupupok iti silidyo. Pasensya kayo nanang. Baybayan nyo, kasaritak ti asawak.
Ididamo apanagnaed mi iti balay mi manang Emmy, naanayas pa'y mo't ti amin. Nasingpot dagiti dadakkel ko, katamo ka na saya at ti panakilangan da ka ni Nympha. Ngam iti panaglabas ti aldaw, kanayon amasangpotak a nakapupok iti siled mi dagiti agina, imbes kuma nga dada itirwar a makilanglangan kadananang. Ididamo, jak una ingkan kano day tanga aramid ni Nympha manang, takunak no mababain laeng kadagiti dadakkel ko. Ngam iti panaglabas ti aldaw, mismon adagiti dadakkel ko timang babbabalaw iti kasjay nga aramid na. Pasaray di na pa yan matulungan ni nanang kadagiti trabaho iti balay. Kan kang runaan na, di na pa iyasideg tirik na ti anak na kadagiti dadakkel ko. Apay nga da kayo man nga agina diti silid. Rumor kayo atap no makayayam at day ta ubing itirwar. Sana puro cellphone tininto na rin na. Ubing pa'y unay. Ang mga no madadal dagiti mata na. Isumat nga minti kayat na. Di namot kayat agay-ayam di tarwar. Ay kat isurum Kanapay ay patisi ka. Kat adda ka akanayon diti silid. Agmay-may sa ninanang di tarwar no kasyang awan ni tatang. Di na sasayat ko man no adda ka akasarsarita na. Liklik-likak ngamin ti rumwar no adda ni tatang. Apay ni tatang? Diyakin bagbagakan ka. Kasla bababalawan nak ni tatang iti panang disdisiplinak ka ni Junjun. Ay, kunakon kahit. Di rin mo laeng. Adda imimpo na masakit tinakam. Nympha, di ka ko mamasaksakitan adamot kalintagan ni tatang. Narigat a pampanunuyan to ubing. Nas ka na may suro, kabayatan nga ubing pailaan. Greg. Amumot niyag may sa ka anak, ngam saan ka na spoiled. Na-istrikto ni tatang, ngam para iti pagimbagan mo't laang ti kayat na. Di mo ko mapampanunutan aga puta sana siyak ti aman ha. Kat istrikto ako ni Junjun. Patpatgak ni Junjun. Kayat kong aging gaan na sa papay kat maisuro iti nasayaat. Kaya't natatang amaya si dagtirik na ni Junjun kadakwada. Taimbilang da napudpud nung apo ko da. Ngam di damot maaramid na ita gaputa di mumut baybayan na makilangan kadakwada ni Junjun. Diyak kaya't nga darumso adiyo pagkikin na awatan, Nympha. Asapay la ko ma, tamaawatam ti kaya't ko asawan. Tatang, kinasarita ko ni Nympha. Pasensyaan niya lako man na niya dagiti na aramid na itikalabas. Nadlaw kaw akimbaya kay kada kami kaninanang mo di asawam. Manipod binabalaw kaw, may papan iti anak na. Naibaga na kanyak tayo tatang. Kun kahit. Amom no kasanaw adinisiplin ka anak kaw. Orag may saka nga anak may. Ay, imbilang kong nga apokok ni Junjun. Akas taon na iti panangisakit ko kankwana. Ngamjak pagarupan na sinintirgayam ti asawam dayta. Inlawlawag kun kankwana tatang. Kaya nasayat mat. Tapnoy tapay laeng. Amunan asaan anasayat ti panangkunkun sintir na iti kayat ni Junjun. Rumbang laeng, Greg. Ubing pa ni Junjun. Sana rumbang nga iso ti masuraw. Da kayo adadakkel na ti rumbang a masuraw. Wan tatang. Katnamnamag ka na awatan ni Nympha ti inlawlawag ko kankwana. Nasayat nga raw no kasta anak ko. Diyak kayat nga darumswa di pagkikinnaawatan di ti balay. Ti kayat ko
ang kakatunusan ti amin na kamang ti pamilya. Bakit? Sino dyan karkaray itarubayan? Ninimfa lakay, itay nalpasan nagisimpa di ta kusina. Napanmo't nagkaray di tarwar, kat kadwa na pa'y ni Junjon. Itaman pa'y asaan ang nagpupok iti silid ta. Kalpasan na pimanaw anapan nagtrabaho ni Craig. Sigod-sigod mo't ano pumanaw dyan anak ta. Kat mapandamot tan agpakni nga agina iti silid ta. Kan uray dyan anak na, si mango matanangan itay. Kan aday jerwar nga agay ay ayam, kabayatan di pa nagkaraid ti inana. Amangan no naka-Amerisan, bakit? Saan mo't nga minapagdaksan ti kayat ta mapasamak? No di kat pagimbagan damot lang. Nasaya at ano kasta, tapno saan nakaslasaan nga agaam mo ti tao di ti balay. Sapay day tao na iti kasurun ko. Day tao asaan nga agtagtagare. Di mo amaw noon niya ti adday ti panunot na. Husto gayam tay kunada, aman mano dagiti agkatugangan nga agkatunusan. Angam no siyak amay sa, mamati ak amaala ti amin adi pagkikinaawatan, iti nasaya at apa nagsasarita. Kas iti napasamak ken ni Nympha. No nabaybayan day dyan napasamak, di agsaksakit kumalat na tinakam na aging gaita, adi tamot ammo ti makagapaw. Isuan nasaya at mat tabi nagbagaan gayam di anak pao. Nasayata si Mangpot kan Greg. Apag iso na luto kun to'y pangrabyan tayo. Ha? Siga tinagluto? Wan, katapaman na makayda sarak, ayabam ton dananang. Adada ka ni tatang di talikod ti balay. Agal-aladan sa iti itlog ti manok da. Kasta ka de? Kat ni Junjon. Adamot ijay makimit-mitir kadakwada. Ha? Maayayo amang kitkita kadagiti tarakan ni tatang a manok. Ken kanayon a nakaipos ken ni tatang. No sa dino ti ayan ni tatang, adamot a pasalsali. Ay kat nakasapol nga rod iti barkada na. Huwag nga rod. Ngam amang no makaisturbo itar aramidan ni tatang. Sapay no rimwaran, di nan kaya tapulos ti sumrot di ti balay. Baybayam latta, Nympha. Tapno makayayam di ta arubayan. Sige, ingkarod agpulusan. Taapaman amalpas na tatang itar aramidan da, mga rabi itayon ton. Sige nga rod, bakit? Mabit lang, tayo nakagsukat. Greg, ada kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, Nympha. Greg, masikugak. Agpaiso? Wen, napanak nagpa-check up itay di center. Gaputa man nga aldawan na tunggalag sapa. Maululawak, kan kasla kanayo nakarurusukan. Sigurado ka, Nympha? Wen, Greg, addanton anak ta. Addanton kabsat ni Junjon. Ay na, maragsakan ak unay iti day tanging padamag mo. Katamok, maragsakan tumutla ang dananang kentatang. Apaman na maamuanda masikog kagayaman. Sapay ko, ma. Tanapakawanda kon kadagiti nararamid ko iti kalabas.
Talaga ang mababai na kaming kadakwada aging gaita. Nympha, awanan ka dakwada dayjay. Nangruna kat makitkita daan nagbalbaliw kan. Iso adimon panunutan pa iti maipapan iti dayjay. Nanang, tatang, aday padamag mi kada kayo. Anya dayta anak ko. Huwag nga agpaiso, Greg. Anya day ka? Nympha, si kanti mangibaga kada tatang. Kaya't ko nga ibaga kada kayo, nga agdadagsan akon. At danton lehiti mo nga apo ko yo, tatang. Nanang. Agpaiso, Nympha? Masikugkan ko na, malasang ko. Uwan, nanang. Tatang. Adanto na po ko yo, tatang. Nanang. Sigod ba't ka da apo ko, may? Ni Junjun ngay nga apo ko, may. Huwag nga round. Iso adimon ulitan nga ibaga jay. Lehiti mo nga apo ko, may. Nympha, tama nga numangag na ka ni Junjaun. At danto manin apo ko yaw. Kunayo Ha? Uwan gayam ngagpaiso niya. Matongpal, tatang. Kat, alaag ko maday ti agundaway nga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Nanang, tatang, gapu kadag iti impakpakitak iti kalabas. Pakawanan dak ko, ma. Ta iti laksid ti kasday na aramid ko. Nagtalinaad kayo anasaya at kada kami nga agina. Nympha, pamilyada kan. Amo ka saan mo ang naawatan, dagiti kaya't may mapasamak iti kalabas. Ang amin asaan na pagkikinaawatan kat maurnos, babaan iti nasaya at atungtungan. Wan nga agpaiso, anak ko. Di mun panunutan pa'y dayjay. Agyaman na kada kayo, nanang, tatang. Naggasatak, takas kada kayo tinagbalin a katugangak. Sidadaan kayo ang mangilintag iti mading aramid ko. Gapo, taasawa na ka ti anak may. Kat napatag kamutan ka na kami, Nympha. Agyaman nak, tatang. Tatang, nanang, orayin niyo ti sumarsarunupay nga apo ko yo, Adanto manin wal-wal nga ubing dito'y balay. Ha? Ay kahit naragragsak tumanan anak ka. Sige, agawan niyo tagpaadaw. Kabayatan anapigsa kami pa'y kaninanang yaw. Apaman nga impas ngay ni Nympha ti umuna nga anak mi manang Emmy. Ad-adamanan ti kinaragsak da tatang kananang, tananayunan kanon ti apu ko da. Ita, nasayaatan ti linnangan mi asang kapamilya. Nakaragragsak kami nga agasawa manang, tamakit-kita mi no kasano ti panangipatag dagiti dadakkel ko kadagiti apu ko da. Kastamat amakit-kitak tinalaos apanang dungo da tatang kananang iti manugang da. Daytoy ti pakasarita ak manang. Katsapay ko ma, tanakaibati iti inspirasyon toy padas ko. Toy pagayam mo, Greg. Pagayam ko a Greg, pudno ang nakaibati iti inspirasyon ti padas mo. Nang runa kadagiti mangibagbaga, aman mano ti agkatunusan nga agkabalay nga agkatugangan.
Pinanagnakan nyo nga amin asaan a pagkikinaawatan kat masulbar, babaan itinasaya at asaritaan. Nagasat ka Greg, tanaadaan ka itiman nakaawat a naganak, kan manangipateg, kan managpakumbaba nga asawa. Sapay kumatag tultuloy tinasaya at alin na nganyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen tirigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalat ta tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o diopay dagiti sabali a pamati ken pamati. Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kenkwana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pagnay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Hoy, Mare! Ay na, si Kamat gayam. Naggapuam. Naggapo aki di bangko, napan ko inruar ti allowance mi. Panagbabayad man nga minan ti balay. Hoy, imbag ka pa'y. Much money ka manan, Mars. Anya a much money. Lumabas lang dayto iti dakulap ko. Amumat nga adu ti paggastusan. Okay, papanam nga roditan. Mapanak man makitsenda, naibusan ti abastumi. Awan balo ng dagiti ubing iti pagadalan. Ay na, kasta ka na yung ka-problemado, Mars. Tinasaya at mapanak man kiti di balayo inton bigat tapukisan ka. Makitkitam ka di ba iti langham iti sarming? Ha? Apay? Ay loka. Kat no mabaybay am samat tinday tabagim. Kasla saan na kang asawa ta adda iti balasiw taaw. Ay, ikaw din. Inton kwan, insukat na kagaya man nila kay mo. Si Kamat, tila ibagbagam. O sige nga Rod, orayan kay Jebalay inton bigat. Talaga sinapsapam ti May Siyempre, si Kati inunak. Ado pa nga miti service ko inton madamdam ma. Agkape-kape nga Rod. Ay na, nagarmusarag itayan. Si Kangay. Nagkape akla ang itay sakbay anapan ko intulod dagiti ubing iti pagadalan. Awan ganas ko amangan. Apay manen aya. Ay na, nadnadlaw nga aborido ka. Kasmatlay ti sigud Rumbang ko maanaragsakak ta simang pati allowance mi. Ngamso nga ni Mat, ta makapa-stress ti agi budget. Apay, saan ka di nga umanay ti ipaupaw it nila kay mukan ka? Kitaam Daytoy ti listaan ti gastos mi. Daytoy mat ti allowance mi. Agab-abang kami pa'y iti balay. Allah! Day talaan ti allowance nga agapo ko nila kay mo? Di mo nagtakal ti sweldo na? Apa nga day talang ti paupawit na? Ay, di mo kunaan. Adi tapay la ti pangalami ti pagbayad mo iti abang ti balayo. Katuan Mat, ngam okay lang. Nairwama kon. Oh my God! Amo kon? Amangan mo't norurnungan na ti sweldo na ijay kat adan to pakaisang ratan na. Sapay ko takas tangag paiso. Amo Mars, ano ti amo kapadam nga asawa ti aday abroad. Ket agpada ti trabaho dagiti asawa yo. Angam, nakaipundar da ni ti bukod da abalay si ka. Ti daduma, ada pa yung lugan da. Wano saan ada negosyo da.
Iso amas daawak man, tapay nga ginggay ita katawan pa'y bukod yung abalay. Sayang ti pag-abang iyo, Mars. Dumtang tumat la siguro dayta. Ala, pukisan na karo din. Tapno saan ka mataktak iti sa bali pa'y a service mo. Hello, Nanang. Pasensya kayon taitaakla ang anak kaawag. Kumusta kayon? Nasaya at lagtamot, anak ko. Ni Tatangay, kumusta? Saan ka din asumsumro ti sakit na? Ipasaray sumbro lagtamot, anak ko. Ang adapay mo tay nagatang nga agas, idi nagipawit kay ti kwarta. Kaano pa'y ngay daydi? Amok amay ibusan. Saan amabalin ang maisardeng? Taagas na ita ni Tatang. When nga road, anak ko. Mababain pa'y kan ni Tatang mo. Kung anak nga road, ajak ka nun ibagbagano na ibusan ti agas na. Isupay ka no apakariribukam. Anyakat ni Tatangan aya. Di mo't ingkari kada kayo nga aginggat ka baelak, ipaay ko ti pagkasapulan nyo, nang runa dagiti agas yo. Mabain kami ngamin iti asawam. Ang mga nood na maibagana. Di yo pa kadanagan day tananang, siyak ti makaam mo. Urayan nyo, taagi paw itak manan iti kwartayo. Hello, Rene. Hello, bakit? Kumusta kayon kadagit ubing? Nasaya at mat, adada ije pagadalan. Mapan kon to sukunan ida inton madamdama. Nairwar mo ka din tayo pawit ko a kwarta. Uwan lakay, naalakon. Nakabayadak pa yan iti balay. Nasaya at mat. Ibang pangrunam dagitay babayadan tapno awan problema. Uwan, kastamot at talaga tiyar aramidakat. Diya ito mabati, isutiyan anay ko apara kada kami kadagiti ubing. Sige nga Roden, umawag ak tumanen apaman nga dagundaway. Aganad kayo dita Di mo baybayan dagiti ubing. Aganad kamot di talakay. Di mo pagdanagan dagiti ubing, siyak ti makaamo kadakwada. Sige nga Roden Rosie. Bye. Sige, bye. Ay, di na pa'y dinamagmat. No umanay pa'y tinabati iti impatulod na para iti pagkasapulan mi. Sana bale, siyaklatan ti mga remedyo. Masapol pa'y gayam nga agipatuludak para kada Tatang. Amok amay ibuson ti agas na, iso akasapulan dan ti maigatang. Kas na ilanad iti damo apasat ti surat ko manang OFW ti asawa ngam aklunak adandani saan nga umanay ti ipatpatulod na nga allowance mi. Diak matan agrek-reklamo manang gaputa mabainak taamangan kunak no pagarupen na awalwal dasek ti kwarta a pagrigrigatan na. Adu dagiti masmas daaw kanyak. Apay kano nga awan pay laang pundarmi kat nabayagan ti asawak ije balasiw tao. Kinapudno namanang jak ngamin ammo no mano ti masusweldo na. Agsamsam makadaklaangan iti ipawpawit na kada kami. Iso ang nagpanunutak iti pamuspusan tapno manayunan ti para gastos mi. Kan tapno adda maipatulod ko para kadagiti dadakkel ko.
Apay pinayaban nak. Anya ti pagsalitaan ta. Agpatulong ako makan ka, Levi. May papanitaan niya. Kasapulak ti extra income. Talaga marigata nak amang yan na iti patulod nila kay ko. Ha? Kan kasapulak ti pangalak iti may patulod ko di probinsya. Agag-agas ngamin ni tatang. Ay na, talaga abilibak kan kamais. Tamalagip mo pa'y tagi patulod iji probinsya. Narigat ti biyag ijay. Iso atultulungak ida. Sapay bakit kan lakayan dagiti dadakkel ko. Kaya't mo kaditi aglako-lako kadagiti beauty products? Dagiti ay uso itang. Saan anangina? Oh, sige, padasag. Barang makaswerte ak. Wen, amo Mars, ado dagiti asawa ita a conscious iti beauty da. Amo maten, ado dagiti asawa a babaero, iso a masapol nga agpapintas da. Irugim alakwan dagiti co-parent mo iti pagadalan. Ne, wen ngagpaiso. Adagayim ko a pangalaan ta iti produkto nga ilakom. Nasingpot da dyan, Mars. Adon tinatultulungan na. O sige, irekomendanak tuman nga Rod Levi. Of course! Si Kapay, gayim ka. Iso kayat katulungan. Kakaisuna ka na yung kaarumwar no kasi asukunan dagiti anak mo. O, di awitom to dagiti lakom, ta ipakitam ka dagiti padam a parents amang sukon ka dagiti anakis da. Uray kita ado man ti mangayat iti lakom. Ay, sapay ko mga Rod Levi. Tinasayaat, mapantaitan ni tayan ti gayim ko. Tapno marugyamon ti aglako, inton bigat. Oh, Mars, kumusta nga iti panaglakom? Ay na, pudno gayam ti kunam. Ado ti mangayat agumatang iti beauty products. Dandani nga Rod na ibus ti awit ko alakok idi kalmad. Oh, di ba? I told you. Agyaman ako na ikan ka, Levi. Dakal atulong dahi ti kanyak. Gagatak pa iti aglako. Tapno ado ti agbalin asukik. Ken kasayaatan no aramatan mo dagiti produkto nga ilaklakom. Tapno si katagbalin ang modelo. Ay na Mars, nakarkaron ton nga agagarda agumatang no makita dati epekto na ken ka. Kung saan laday ta? At adan to pa'y na pumintas ka, Mars. O sige, aramidak dagita nga ibagbagam, Levi. Kat ulitak manan ti agyaman kan ka. Kumusta ti biyahem, lakay? Okay lang, Matrosi. Kalaat man ti yaawid mo. Kunak na inton umay abulan pa'y. At da nga mininjaya ti kumpanya mi kanyak. Kaya't da nga gischooling ak ti Pilipinas para iti promotion. Tapnong umato ti posisyon ko iti kumpanya mi. Kasta ka di? Ay di nasaya at nga Rod no ma-promote ka. Wana, kasapulan ti dakkel agatad. Kasapulak ti mabusbos. Kan masapul nga nagdakmat iti Manila, kabayatan ti panag-schooling ko. Agawid aklang ditoy, kada weekend. Kaano ngay nga Rod amang rugi ka?
Inton sumaron no alawas. Apag isunto anak ina na akon, sakbay nga agluwasak nga agpa Manila. Ipapas mo nga rodon ti iliw mo kadagiti ubing. Tapumanaw ka matlagayam adagos. Juan Rosie, talaga akasta, ti aramidak. Iti day di apa nagbakasyon ti asawak, manipod balasiw taaw apag trab-trabahuan na. Day di matan ti rugi atunggal agawid, adda atendara na a seminar, wenno agi schooling para iti pan nakapromote na kano iti kumpanyada. Agnaed iti Manila iti sumagmamano a Domingo, kat sala agawid iti lugar mi iti weekends. Diyak matinikkan iti kay papanandag iti nga aramidan na manang, gaputa ti amok kat parte amin ti trabaho na. Kanayon akasta ti mapaspasamak manang tunggal agawid dito Pilipinas. At dapay dagiti kanito ang nabaybayag ti panagnaed na iti Manila, ngem iti danami kadagiti anak mi. Ti pakas da awak, isumat lang iso ti allowance nga ipatpatulod na kada kami, uray ibagbaga na ana i-promote iti kumpanyada. Pasaray awan pa'y maibati na kada kami a kwarta tunggal agsubli iti trabaho na, gaputa na usar na kano iti papapanan na iti Manila. Aging gaadimtang manan ti panagbakasyon na dito'y Pilipinas. Rosie, masapul nga agpamanila ak manintinton bigat. Adda nga min papaasikaso ti kumpanya mi kanya kijay. Mano nga aldaw manan nga adda ka ijay ngay lakay. Siguro makalawas lang. Depende no malpas ko dagiti papaaramid da kanyak. Sige, tapno amok dagiti isaganak nga awitam iti panagbiyahem. Agyaman nak. Ay, talaga nagdagangan ti panawin. Enak man pa ag-shower, bakit? Tani, talaga adagaangan nak. O sige, tay sarunok ton ti pagsukatam. Adda tuwalya iti banyo. Sige nga Rod. Ay, unay lakat ti asawa ko na ya. Maikawa unay dito'y napudot a lugar. Ni, agriring ti cellphone na. Ay, song batak laangan. Ang mga no importante mo ti awag na. Ni, pare laang mo ti naka-phone book anagan ti umawawag. Song batak latan, ngam sa anak pa'y ngagsaw. Denggak pa'y noon niya ti ibaga ti umawawag. Hello, Rene. Kailiw ka una yan. Ururayat ti umay mo dito Manila. Ha? Sino ka babae? Apay akasta ti magbagam iti asawak. Pinutad ng ti saritaan mi. Ti awanan bain a babae. Mailiw ka noona yan kan ni Rene. Kat urayan ng ti ipapan na di Manila. Lukasta. Babae ti papanan ni Rene ijay Manila. Adamot gayam dito di cellphone ko. Nabatik mat gayam dito eh. Wen, adda dito eh. Alangan mat ngamin nga awitam pa iti cellphone mo, iti panagdigos mo. Or-oray ngamin di awag di kadwa ka mapan di Manila, Rosie. Kasta ka di? Sino day ta kadwam?
Jay, katrabaho ka nagawid matlang dito Pilipinas. Babae? Ano saan? Lalaki day, Jay. Kanya kumaga po, babae ti kadwak. Aday mawag itay. Kat sinong batak? Apay nga, sinong batam? Intad mo kumakanyak ti cellphone ko Asino day jay a babae rin eh. Apay a mailiw kanuuna yan kan ka. Kat ur-urayon na kan ije Manila. Jack, amo day ta nga ibagbakan. Ulbod ka. Kaano pa'y aluklok ko na kren eh? Manipod ka na yun ka ama pa ni Manila? Day jay a babae ti papapanam? Saan ama ipanggap iti trabaho? Bay pa anak ko mga agpalawag, Rosie. Anya pa iti palawag mo? Nalawag anangag ko dagiti imbaga na iti telepono. Anya tinanggak? Ti panagulbod mo? Please, Rosie. Bay anak ko mga agpalawag. Nagawan abain mo rin eh. Nagtalakakan ka. Ngamday to'y ti isubad mo kanyak. Pakawanan na ko, Rosie. Pakawanan? Nudyak na duktalan day tang aramid mo. Sigurado nga agtultuloy ti pananggulib mo kanyak. Sige, mapankan iji Manila kat sarakam ti kabit mo. Kabit nila kay mo? Mars, are you sure? Amangan mo't no atap mo lang, dayta. Nakasaritak iti telepono. Ha? Inawagan na ni Rene. Kat siyak ti nakasungbat iti cellphone. Oh, kaya't kinasaritam ka din nila kay mo? Anya ti kunahan na. Wen, ididamo, ilibak na. Ngam idi imbagak a nakasaritak a mismo ti babae na. Awanan tinaramidan na. OMG! Isumat lagayam atunggal agawid diti Pilipinas. Napapaot pa iti panagtalinaag na iti Manila. Ngam iti dan nami kadagiti anak na. Tagayam, dayjay a babae ti mapanasarsarong karan ijay. No kasta? Nabayag nga rodan nga da babae na. Sigurado dayta. Hay. Ngam tiyak pulos nagat-atap. Gaputad da pa nagtalagkukan ko na. Uray ibagbagada kanyak nga iti klase ti trabaho na. Amin a lugar a papananda kat babae iti dumanon kadakwada. True. Iso nga rin nga ado ti pamilya anarakrak gapo iti kasta at trabaho dagiti asawa da. Saan mo't kiding amin yung ado at talaga dagiti saan ang makaliklik iti sulisog. Amumot nga raramidak ti amin. Tapno mayanay ko tititad na nga allowance kada kami. Ti amok, agururnong para iti masakbayan may pamilya na. Ay. Ngam saan mat gayam. Tabus-bus-busan na ti kwarta na iti kabit na. Nagsakit na iti anadoktalak, Levi. Kat, anya nga rin taramidamitan, Mars. Anya ti desisyon mo. Agkid-kid daw iti pamakawan. Ngam kasano ang masiguradok nga isina ng dadya babae. Katamom, Levi. Tinasakit. Naamwak nga dagayam anak na itinagduduma ang lalaki dadya babae. What? OMG! Anyamot na nila kay mo, Mars. Kasla insulto kanyak ti kasdi ngay naramid na. Nagbali na ka na saya at nga asawa kan ko ana. Uray amok nga ado ti pagkurkurangan na kanyak. Ita, insukat na ti kasdi a klase ti babae. Ay, sa bagay, awan ti makunakkan ka, Mars. Bilibak nga rod ka. Agasam, kasla awan iji abroad ti asawam. Isumot lagay mo aging gaita katawan pa'y makuna apundaryo. Nga oray na bayagan iji abroad nila kay mo. Tagayam,
Ada mo lilising na? Oh, Diyak ka muna niya ti panunutak. Masaksakit anak. Ngam pampanunutak mat dagiti anak mi. isungarod adik agdardara sudos, itagbalin a desisyon mo, Mars. Tingi-tingi man na imbag tiriknam. No ay ayatong pa iti asawam, itilikodan ti inaramid na kan ka. O di, give him another chance. Taptag baliw. Anya ti amom. Ang mga nukalpasan ti pan nakaduktal mo iti aramid na kat makaamiris matlaengan. Levi, Da ito'y kat balakad ti may sa agayam. True friend. Diyak mo't kahit ang makita ang marakrak ti pamilyayo, Mars. Iso asi ka lang ti makapanagmak no naimpuswan mo't lang ti panagbabawi ti asawam. Rosie, bakit? Ag-flight ako ninton sumarunong aldaw. Diyak ko makayat ti pumanaw adita nagkinaawatan. Diyak kayat ti pumanaw adinak napakawan iti naaramid ko. nalaka ti mamakawan rin eh. Ngam nagrigat ti makalipat. Nagrigat nga isublimanan ti panagtalak. Adayo ka kada kami. Kasano ang makasigurado ak nga awanton ti komunikasyon nyo iti dayjay a babae. Agkarkariakan ka, Rosie. Saan na maulit ti inaramid ko? Iti dayjay man a babae, wano iti sabali a babae. Diyak kahit asyak ti makagapo ang marakrak ti binukol ta a pamilya. Tapat-pat gan kayo kadagiti anak ta. Napatag ka kanyak rin eh. Amom day ta. Ngam pasensyakan. Talaga nasakit tanak iti husto iti naramid mo kanyak. Tsaka mo no niya tinagkurangakan ka. Apay akas niya'y payaklas iti babae tinangisukatam kanyak. Rosie, saan ka nga insukat? Ay ayatan ka unay. Nasulisog aklang iti dayjay a babae. Kat ikarik, ipamaysakon ta atensyon kan pamatag ko kada kayo. Kada kayo kadagit anak ta. Saan ka nga apuraan namang pakawan kanya, Rosie? Bakit? Ngam sapay la kuma. Tadumtang to ti aldaw ang mapakawanak. Agurayak no kaanoy at nagmuti pa makawan mo kanyak. Nadamag kumot, Mars. Nagsubligaya mo nila kay mo ijubalasyo taaw. Wen, nagsubliman ng Levi. Kat, kumusta kayo ngay? Diyak pa inyat nagtipang makawan ko kenkwana. Kaya't ko pa'y apanaknakan na, anaimpusuan ti panagbalbalyo na. Nagrigat ngamin ti agtalakmanan, Levi. Maawatan ka, Mars. Talaga ngamin nasakitan ka itinaduktalam. Ita, adagan ka ngagpaliiw. No talaga mo't lang nga nagbalbaliw ti asawam. Kidawam ti panarabay ti Diyos. Tapno iso ti mangtad kan ka iti sinyales. No talaga nagbalbaliw ti asawam. Ikarkararag ko matday ta, Levi. Talagang awan ti mabalin ko akamangan, no di isulaang. Mars,
Mamati ka di na kay paayan ti panubok ti Diyos, adi mo kabailan. Panubok lang dayta Mars. At least, nasapa pa'y laeng naduktala mo ti kinapudno. Wan nga rod. Ngamjak maikari ang mapakawan ko adagos ti asawak. Adakan ka dayta. Bayama ti panawon ti mangpunas iti sakit ang marikrik nam ita. Ngam, amok Mars. Dumteng tumot lang ti panawan, ang maornos mo't lang ti amin iti nagbaitan nyo. Kat agsubli ti sigod a kinaragsak ti pamilyayo. Agyaman akan ka, Levi. Talaga ang maisa ka na saya at agayam. Agyaman ak kadagiti pamagbagam. Kanti suportam kanyak. Nawan ka. Diyak ka mo no niya tinapasama kanyak. Nang runa tawan mo't dito'y dagiti naganak ko. Nagrigat ti adayo iti pamilya na. Awan pagkamangam no kastoy adumtang ti saan ang mapakpakadaan na pasamak. Naimbaglangan tanda ka. Katagyaman akunay kan ka, Levi. Aging gaita, marikriknak ti panangikagkagumaan ti asawak, tapno maisubli ti sigod a panagtalag ko kankwa naman ng Emmy. Ar-aramida na ti amin, tapno mapanagnakan na ti kinapatagmi a pamilyana. Kansaanan akas iti sigod, a makamkamtod kami iti allowance nga ipatpatulod na. Danda ni ipatulod na amin ang asweldo na iti pagtrab-trabahwan namanang. Kaya't nakano asya kon ti makaamo amang salwad kadagiti pagrigrigatan na ijay balasiw taaw. Agul-ul budak, nuko na ajak payla napakawan ti asawak manang. Iti panaglabas dagiti aldaw, makitkitak ti effort na. Mapunpunasan ti marikriknak asakit, agapwanan ti pananggulib na kanyak. Mailiwak matunayan iti asawak, kat ururayak ti sumaruno a panagbakasyon na, tapno yat nagkonti pamakawan ko kankwana. Tapno agsublin ti sigod a kinaragsak ti pamilyami. Sapay kumata nakaibati iti adal to'y pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Rosie. Rosie, pagayam ko. Normal, ken natural laang ti kasta amariknam iti napasamak kada kayo iti asawam. Nasakitan ka ngamin iti husto, gaputan na laos ti panagayat ken panagtalek mo iti asawam. Ngamdayawan ka ta inikampay iti may sa agundaway iti asawam, tapno panagnakan na ti panagbalbaliw na. Amok nga iti panagbakasyon naman di ti pagilyan tayo, maurnos yon ton ti amin. Kat agsublin tumatlaangan ti kinaragsak kan kinaanayas ti pamilyayo. Nang runa unay ti kinatibker ti panagayat yung agasawa iti tunggal maysa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng ti pulos ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo.